Mesin bor Makita 10 mili tipe M0600B. Bor kayu dan besi. Produk terbaru dari Makita pengganti Magtek MT60 dengan kepala besi dan saklar. Ini saklarnya, ini tuas untuk putaran kanan kiri atau bolak-baliknya. Di sini ada penguncinya. Spesifikasinya Makita 220 volt 1,6 ampere 50-60 Hz, ukuran diameter 10 mili dengan daya 400 watt, kecepatan variabel speed 0-3000 rpm, made in Jepang, warna biru. Produknya sama persis dengan Magtek MT60, warnanya biru saja.